Este video es la solución para este sonido. Uno supone que puede ser el cono que está arriba, pero no. Hay que desarmar esta pieza y volver a girar. El sonido sigue y a buen ojo, buen entendedor, montamos la pieza de vuelta. Reemplazamos esta pieza por una con las estrías más cerradas. La pieza la saqué de una más usada y volvemos a ensamblar. Volvemos a probar. No lo hace. El problema está solucionado. Lo que es el tema este de ruido. Las piezas son nuevas. Este es un arreglo, una masa nueva. Marca Sigier. Lo único que le reemplacé fue la piedra con una estría más abierta y nada más.